Media korte aphan kero pilo lapen abang kata korte aphan kero aphan tame kero pilo. Lasi pini apor neli jasemet kaningje ning hang ke lahenlo. Je Royalson Ronghang aphan ahok kangsai pinangji lapen alangphan compensation pinangji. Lake nelitum ahin penta lake akenangji ke lahenlo. Lasi la Royalson Ronghang aphan monit atum pulo, thengpi pen kanghu ajat pen ason sangse keklem kedam pulo. Bo puvoiphit sitame lahai alamthe aphuthak abangke alangliphan ilitum puthi thekthe. Athe alang jongsi thengpi kanghu amen pensi, thengpi kanghu pensi lason kepathi pulo tangte alangli tang approve doji, thengpi ponbom ahutsi kepathi pulo tangte hala le belek alamlo. Bonta alangliphan thengpi le ahut sitame forest room police station le nepchek sitame alangphan kepathiji karon ave. Alangphan nepchek si jail si beng nangji pulo. Bonta lason kali, lasi alanglitum ahokpet abangke thengpi kanghu kali lapen alangli sitame Bokakhat dambom ahutsi alangli puthot nangkachevoi ahutsi laso ghotona kepho. Lasi alangli thengpi ta kanghu ta kali, ajat ta kali. Lasi neli ahin, nelitum ahin pen kachiningri ke lahenlo je police atum punon alangtum aphan ahok kangsai pati pinen ingsai nangji. Lapen police punon pilo, OC, DC, lapen DSP atum sitame alangliphan ahokpet pen ingsai nangji. Lasi laso kangsai along ke je Karbi Anglong arleng kethe atum tame, CEM, EM atum sitame lake alanglitum arjap dunthip nangji, je alangliphan ahokpet si ingsai nangji, lapen laso kangsai kelongvek nangji pura alangtum arjap thip nangji. Lapen non apor ke Karbi akhei la achot kali, inglong aso akhei ke akesung lo. Lasi alangli kalong akesung along karjap dunji ke lake ilitum party alam si pu nangne, ilitum lake Congress leadership atum punon, BJP leadership punon, APHLC leadership punon, arjap rapetsi laso alamthe aphuthak abangke alangliphan ahok kangsai longvek nangji pusi arjap thip nangji lapen kadokave ta klemdun nangji. Lasi lahai ilitum non apor party alam si pu apor kalilo. Lasi neli ahin pen kachiningri ke lahenlo, je non ke abang Karbi Anglong kadokave arleng kethe atum punon, lapen law and order atum punon, de court along punon, ahok alangphan ingsai si long nangji. Lapen nelitum ahin pen ke lahenlo, alangliphan, alangli sitame inut amonit je dak Kakolangso, mate Kakojan along abangke alangli tame inut amonit pusi nelitum mathadam. Athe alangli along pen kereng atum ta penang amonit do. Lasi laso ma kereng pen ajok pini alangli chevojun, alangliphan apran ende pen ajok monit atum kachongdat kachetolo tame akesung doji. Lasi alangli inut monit jongjong kali, alangli sitame inut amonit pusi nelitum mathadam. Lasi laso logot kereng atum do. Pini alangli avedet, alangli dak pen chevojui ke alang along kereng atum ke alang non kopi akam si alangtum choklem long. Menmen ke alang tame mangprongji. Laso apotsi alangliphan lakh 20, lakh 30 anat atangka ke alangphan compensation pinangji pusi neli ahin pen rat aphan ta chiningri lapen court atum aphan ta chiningri lapen la arleng kethe party do-an tame arjap dunthip pen laso ahok kangsai kelongji aphansi neli ahin pen tame chiningri. La-an henlo neli ahin pen lamthe, kardom.